Hi friends, welcome back to my channel, Naros Vlog. Snail recipe te loi kena aishe. Kona koni toothpick loi na bhal para sapha kuri di ase. Mati khan thaki tu na, aru pukur khan tu bi kati dibo. Pork la fats thali dibo. Chutu dangor thake, chutu khan tu knife para bhal para phelai di ase. Potato, tomato aru king chilli thali dibo. Akon etu last te thali dibo. Process tu shuru kuribo etia, friends. Nutun video aro last tak sai dibi, apuni khan alchi nokuri nai. Apuni khan la push up pai, apuni khan la support pai, moikhan bi age age jai ase. Enika support kuri di thakibi, apuni khan la support lagi ase. Aru kiman jon para subscribe nokurina sai ase, please subscribe kuri dibi. To aji la bi last tak sai dibi, friends. Aru enjoy kuribi.